Pamiarsa, sajeroning usaha nincapang pendapatan asli daerah, PAD, setata rajeg laksanayang olih pemerintah daerah Kabupaten Tabanan ring tengahin pandemi COVID-19. Sios nincapang pendapatan malarapan tata kelola aset daerah sane durung kaurati, pahan lianan sane kapidabdabin inggih punika nyokong manajemen daya tarik wisata DTW antuk ngamargiang pengelolaan mandiri. Silih tunggil DTW ring Kabupaten Tabanan sane kakelola mandiri inggih punika Ulun Danu Beratan sane sampun ngawentuk perusahaan sane nenten mapaiketan sareng pemerintah Kabupaten Tabanan. Nanging wantah kapatutang naur pajak kas daerah marupa pajak hiburan miwah rekreasi sane kajantenang rasionyane pinih ageng. Sekretaris Pansus 6, I Putu Eka Putra Nur Cahyadi maosang, samian manajemen DTW ring pangawit warsane mangkin sampun nglaksanayang seseleh majeng pangelolaan antuk warsa. Sakadi kauningin antuk tetiga DTW potensial ring Tabanan, DTW Ulun Danu Beratan daweg pangawit warsa 2021 kakelola antuk mandiri inggih punika pangelolaan kalaksanayang olih gebog pesatakan utawi pangempon pura irika. Lianan ring punika, putusan prakanti inucap nenten mawasana ring potensi pendapatan asli daerah. Pemkab Tabanan kantun netapang tetiga soroh pajak sane pacang patut kataur nyabran bulannyane, luire pajak restoran 10%, retribusi tiket masuk 20% miwah pajak parkir 25%. Manut Eka, sane taler pinaka Ketua Komisi 1 DPRD Tabanan puniki, saking pawahan inucap kakantenang wenten kontribusi sane ngranjing ka kas daerah sayan ageng, inggih punika rasio 25% tur ngranjing ka pajak hiburan miwah rekreasi. Dane taler ngaptiang DTW sane lianan sida matetimbang indik puniki, inggian antuk nglaksanayang sakadi pangelolaan ring Ulun Danu Beratan. Puspawati, Bali Post, nguningayang.